Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr jaceuq ngae, keuka ymq ymq-aer jaceuq-eu garkawv mae. Tersar lavmanr-eu keuka ymq-eu aqjox-aer gardanr coeq ta, aqjox-aer ya ymq ta laer dzawgeuf ma. Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka ymq-eu deuq, Jarlif lafkhoer aqjox-aer aertaq-eu nga. 1 Laqsaqbaq yawhuiq 15 yawnyir 16, yawhuiq 15 yawnyir 16 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Daqbir aernaeq-eu, Leqbir tsawrhaq ghawqmyani danrmq diq caer laer civ-awr, laqkhaq tiq caer cardawq bi car-awq laer, aqyuif aqtsu deuq-anr dawq bif-eu mae. Sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka ymq-eu ghaq-anr ghaq bifnaeq-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq ngae, keuka ymq laer khaer-eu mae. Teumirnae aqdui khawf Miqyaer-anr jaceuq ngae, lavmanr-eu keuka ymq ymq-aer jaceuq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, car-eu kawqsheu tersar naeq-aer bitsaq lerni narkhaq muiqni keuka ymq nar tsaq mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 29 yawnyir 25, yawhuiq 29 yawnyir 25 lafkhoer-eu, Sanqpaq Daqbir-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq-eu ghaq pyeuf-eu gar haw-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Naqdaq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Miqyaer nae Sanqpaq Daqbir-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-eu dawqdeuq-anr Sanqpaq Heqsaqgir caw tae-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Heqsaqgir Leqbir tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awr, caer laer danrmq khawr-eu bawqlaw bi yur-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer bijawr-euq mae. Khoermirnae, Leqbir tsawrhaq deuq Sanqpaq Daqbir nae ymq-eu cardawq cargar ymq-eu keuka khoerdeuq yur-awr, yawf-eu lof-aer pirma deuq khawf, darkhaev tuvtaeq-awr yawf-eu mae. Sanqpaq Heqsaqgir miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu jeq lawr-eu gharduq dawq bif-awr lawr danqbae ngae, mirkhanq yaq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr, cardawq cargar ymq-eu keuka yurluf-eu deuq khawf, darkhaev baw, bawqlaw baw, danrmq diq caer laer civ-awr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 81 yawnyir 1 khawr 2, 81 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer-eu, jaceuq-eu keuka ymq ymq-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Aqdui-anr hawpir-eu Miqyaer-anr laqkhaq caer-awr gur-awq. Yaqkov-euq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awq. Cardawq car-awq. Caer laer civ-awr danrmq diq bawqlaw bawbaw-aer, narhaq muiq-eu cardawq carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka deuq ymq-eu-aq, baoq anr-eu keuka pyeuflar-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 3, yawhuiq 23 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, nyiq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq ngae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq ngae, jaceuq-eu keuka ymq ymq-aer jaceuq-eu-aq, Jarlif lafkhoer aqjox-aer aertaq-eu nga laer aernar, tiqjeq-aq, baoq anr-eu keuka pyeuflar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu naeq-aer taf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guirdeuv deuv gar taf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-anr ghaqler nya-awr, naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir nya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lawrgawv yoerle-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer dawqpae taeqni jawrle-eu mae. Siqjeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu naeq-aer taf-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq gar taf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq ngae, keuka ymq ymq-aer jaceuq-eu-aq, baoq anr-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu naeq-aer taf-eu mae. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 14 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 14 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Danrmq diq nya-eu tsawrhaq khoerghaq danrmq diqluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq Erlirsaer-euq khoertav keuvle-euq mae. Erlirsaer aer-eu, Nawq-anr nuima gm-eu Yurdav sanqpaq Yeqhawrsaqpar-anr ngar yawzeu baw nae maqngeur lawnmr-aq, ngar nawq-anr tiqjeq maqtaf laer ngar uqduq tanqluf-eu daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi iqnan ngar kamq caev-eu laer ma laer, Irsaqleqlav sanqpaq Yorlamq-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, Erlirsaer aer-eu, Nymq-mr danrmq diq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq sheuqlaf-awq laer aernaeq-awr, danrmq diq nya-eu khoerghaq danrmq diqluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq Erlirsaer khoertav keuvle-awr, Erlirsaer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf gui-ir-euq lawrbaq heugawv doeni uirkhaeq tsaq-awq. Uqyaer khawr-eu jaqlaer nawmaf maqya mawr khawf, lawrbaq heugawv ircuf byanlar-awr, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq jeqzaq yadawr daev taef-a laer aernaeq-euq mae. Yawshawr yawq aqyawfmaf hawghae ngae, Eqdoq mirkhanq pawnae ircuf yoerka lef-awr, mirtsaq-anr ircuf yoerbyan jir-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq ngae keuka ymq-awr, jaceuq-eu heu baoq anr mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, guirdeuv-eu garkhawf taf mae. Yawrsuv sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 20, yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer hawsher, pirma deuq darkhaeq baw ngae, darkhaeq tersar yagaq-eu naeq-aer, tsawrhaq khoerdeuq gurkhav lef-awr, meuqlanr ga byav le jir-euq mae. Khoerngae, guirmaf maqlanr ni yawqha maeqshi tiqdawr gawqdur-anr davler-awr, meuq-anr urler-euq mae. Khoernar, meuq khoermeuq-anr deuv-awr deuvghaq-euq mae. Nyiq Laqsaqbaq yawhuiq 20, yawnyir 22, yawhuiq 20, yawnyir 22-anr khawf hawsher, sanqpaq Yeqhawrsaqpar, Aqmor tsawrjeuq, Mawrbav tsawrjeuq, Eqdoq tsawrjeuq-anr guirdeuv ngae, aqjox-aer deuvghaq-eu nga laer aernar, aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu car-eu cardanq baelar ngae, aqyawfmaf-euq gharduq aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq guirmaf deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae lavbanq lavbav jir naeq-awr, Aqmor tsawrhaq deuq hawr-eu Mawrbav tsawrhaq deuq Eqdoq guirmaf-anr deuv-awr deuvsaef jir naeq-eu mae. Khoernar, yawqha armaf yawqha yawkaq yawkhav-aer parbi deuv-awr deuvsaef jir-awr, yawshir-aer ga-eu gar, sanqpaq Yeqhawrsaqpar hawr-eu aqyawf-euq guirmaf deuq dawqpae lekeuv-awr hawler-euq mae. Aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-anr aqyawfmaf deuv-eu maqloq-a. Miqyaer nae lavbanq lavbav naeq-awr, yawqha armaf yawqha yawkaq deuvdeuv-aer deuvsaef jir-awr, yawshir-aer ga gar yamawr-awr, aqyawfmaf tsawrhaq khoerdeuq-euq myawqganq hawr-eu jeqzaq deuq pyurshuir deuq-anr smq nan aerghaqni ghov uiq geuf-eu mae. Aerkhawf, ardzaeq-aer myaq-eu mirnae dawqtawvluf maqyur geuf jir coer-a. Khoernar, sanqpaq Yeqhawrsaqpar hawr-eu aqyawf-euq guirmaf deuq aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-anr kavmyaq tiq laf-iq maqya beuvdzae cawv-aer, Miqyaer nae deuvghaq naeq-eu mirnae laqkhaq caertavni Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofler-euq mae. Aqyawfmaf meuq-anr ghofkeuv ler ngae, uqduq tanqnymr nymrma-anr le-awr, deurmq diq caer laer civ darkhaeq bawbaw-aer Miqyaer-anr jaceuq ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-awr cardanq bae ngae, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq guirmaf deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae lavbanq lavbav jir naeq-euq mae. Yawqha-euq tsawrhaq hawr-eu aqcawq-euq tsawrhaq maqsiq larni lavbanq jir naeq-eu mirnae, yawqhar yawqha yawkaq deuvdeuv-aer deuvsaef jir-euq mae. Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanq ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuflar gar yamawr-euq ma. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 25, 30, yawhuiq 16 yawnyir 25, 30 lafkhoer aer-eu, saerghanr caerlar ngae, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf guiqlanq sarsar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq car-eu mae. Pavkuv-anr ur-eu deuq narhaq luf ngae, japyuq ni mirluv luv duidui lar-awr, pavkuv-euq dawqpaeq duqpur-anr keuvni nyaelar-awr, pavkuv-euq larghov deuq panlar jir-awr, pavkuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftawf taq-euq smrcav deuq dawqtawvluf gaqpuir le jir-euq mae. Teungae, pavkuv-anr haw-eu aqyuif ghaq cawqnoeq lar-awr hawghae ngae, pavkuv larghov deuq yawqpan-aer javgar yamawr ngae, pavkuv-anr nyaef anr taq-euq deuq caevdov jir-eu nga laer noeq-awr, yawqha safluf-eu micaer ghawrdov-awr, yawqhar yawqha saef-eu laer ghae gar, Pawrluv yamawr-awr, yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr tiqjeq taqjanr, ngamaf tiqghaq-iq maqcaevdov-aq. Heugar jawrluf ma laer gurgar yagaq ngae, miqdzaq keuvle-awq laer aer-awr, pavkuv-anr caev ur ghae-awr guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf-euq aqkuir dawqpae pawqtsuif pawqdmq gaqdmq-eu mae. Khoernar, aqnyaf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr, Saqlaq-or, kakhof-eu jeq yanya ni ngar aqjox-aer yajan ta laer aqyawfnyaf-anr narhaq-eu mae. Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, pavkuv-eu yawsanr ghaq hawr-eu paeqyaq mayaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer-aq, guiqlanq shar-euq shardawq-anr taef-aer narhaq-eu taef maqngeur-a. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer, jaceuq jaceuq-aer car-eu cardawq-anr Miqyaer nuikhanr yawr shir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka ymq-eu baoq anr-eu mirnae, Saqdaq-euq aqlaf-anr nae buq-ir nya-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 16 yawnyir 23, yawhuiq 16 yawnyir 23-anr hawsher, Yeqsaer-euq aqli Daqbir danmq yawr diq nya-eu mae. Daqbir danmq khardiq ngae, sanqpaq Sawrluv-anr lavghaq le-eu yawsanr yawhaiq khoer caevdov-eu mae. Sanqpaq Sawrluv khoertav khar keuvle ngae, Daqbir danmq diqnaeq ngae, khaqyeu yawsanr khoer sanqpaq Sawrluv-anr nae dov-ir-awr, nuima parbi sarlar-euq mae. Arhuba taef-aer maqngeur-ar. Iqnan keuvni Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka baoq anr gar yamawr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lawrgawv yoerle-eu mae. 2 Saqmeuqlav yawhuiq 23 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 23 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer hawsher, Daqbir-euq zir lafkhoer, Daqbir-anr Miqyaer nae ciqhuiq ciqmanr naeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, sanqpaq geuf-eu gharduq, Yaqkov-euq Miqyaer nae tserdov-euq ghaq khawf pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq gharduq narhaq muiq-eu cardawq deuq aqyawf cartaq yaf-euq mae. Aqyawf-euq arsaq saq-eu dawq heulof-aer mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, ngaq-anr ghoe-awr dawq ngaeq-eu mae. Ngaq-euq khaqmae maeqlar khoertav aqyawf-euq dawq keuvle-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq gharduq logur pyeuf-eu Miqyaer aer-eu, Miqyaer-anr guv-eu jeq anr-awr dawrcoeni uvlanr-eu tsawrhaq khanqyaq daeyaq deuq-eu khoertav uqshawq yawshaef byagar dur-eu mae. Juqkhoeq maqtmq-eu uqshawq paw nanrma gha dovlar gar dur-awr, yarmof daefdov larni oe-eu uqyaer tiqbanq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq zaqdeuq uvdeuq khoertav guiqlanq khoerdeuq Miqyaer bif mae. Mqmaq maqbyav zarzir-euq sarjax aqyawf ngaq-anr dzaqtaq-eu mae. Ngaq-euq nuikhanr byanlar jir ni, ngaq-anr muir-eu deuq-anr ghaqler ni, Miqyaer mr-eu yawduq baw mae laer aer-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-euq zir lafkhoer heudeuq aertaq-euq gar yamawr-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15, yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 15-anr nae 20 lafkhoer hawsher, aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Nawmaf aqjox-aer daef ghae luf-eu garkawv yanr-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Nawmaf ya-eu muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, khaqyeu aryamq pyeuf-eu mae. Dawrga maqpar gani Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq. Jirbaq taqdawr yaef. Khoer-aq, nawmaf-anr bimuiq lar-eu jeq maqngeur-a. Bicawv ir-eu jeq taefmae. Nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bibyan lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv hawr-eu, guiqlanq saflar paw-euq cardawq garkawv, tiq ghaq tirghaq ja ur ja sawr-awq. Nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awr, jaceuq-eu cardawq deuq-anr car-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf gharduq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui naeq-aer dawqpae taeqni jawrle-eu mae. 2 Lafsaqbaq yawhuiq 5 yawnyir 12, 14, yawhuiq 5 yawnyir 12, 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu tersar lavmanr-eu keuka lavmanr-awr car-awr Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer juqkhoeq tmq-eu lof-aer tmq byan le-euq mae. Darhae tersar hawr-eu cardawq car-eu deuq-euq tersar tiq ter taef-aer gawqler-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Darhae tersar, caer laer civ-eu tersar hawr-eu tersar ghawqmya jeq lavmanr-eu naeq-aer, aqyawfmaf yawkhav-aer gurkhav lar-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr heulof-aer car-awr jaceuq-eu mae. Aqyawf muiqdui dui-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawngae, mq khoertav-anr maqngeur nar, daqoq siqbuir lanma-anr tersar lavmanr-eu keuka jav laer maqaer-a. Siqjeq tiqjeq Miqyaer-euq dawq maeq-eu naeq-aer taf-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer-eu, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu, saflar paw tafler-euq dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq Jarlif-anr nae yurdov laf-euq mae. Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-awr noeqtaq-awq. Cardawq car ngae, lavmanr-eu keuka deuq khawf zmq zmq-aer jaceuq-awq. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoe gar-eu khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof jeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.